Roñjake ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷō in. Koṃ lejoñjoñ ta kiiō neba kaebuñ nejin ḷō in. A jidiñ itaal iṃan itaal ḷọk iwattọ jidiñ itoḷọk ijablikḷọk ijidam ipip. Ṃaak kabwij lañlañ in ñe eṃ nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ, nan kōdọ jotwōj. Nan kōdọ, nan kōdọ jotakḷọk. A buñuto an ema karra taba paitole jijet likiej. A in ijiblik tuwōj. A koṃeḷ im lale tok ḷeo bwe en dekake diin im jab iutak in im katooj edan in, koṃ ḷak rej ḷọk koṃ rej im raan ke, raan ke, en men raan ke ilo wain in. Raan ke iwain ipinnin tana aṃḷeḷap bwe roro pinnin jikajekjeki, jān wōn jikajekjeki in kijeḷā etmur. Ennọ men in iṃōttan ḷọk wōt eṃṃaḷañ ri-kwōle, 100 tok eañ, 100 tok rak, 100 ṃani rej tōl ie, eole. Ak kōm kar jāle illik ejāl im moto me eḷja nam kar kiki mājlōbuñ ilino. Ṃōj jet āne kain āne letak eañtak letak rektak juon im ej letak wōt murmur iar itarwa kwōlo eaña kwōlo reka jepḷatak amen ruo eo jokor inoko jokor jokor noko pikpik kālọk eutiej kōjjān likin kappān liki jerak ilo ṇa kōrā ini. Wa ṃōj naaj wa bōj im jerak epeḷḷọk wōjḷā dook tion im to in. Elpọpọñḷọk wōj idik ḷọk ṃōk ijin kōḷ. Kwōjerak jān wōt emejam ekabbeḷọk ñan lọle, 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 lọlur. Kōtaan 8 im 8. Lọle, lọle, erọl wa in kiiō im tōr kiiō. Lọle, lọlur eḷaññe im jeje tak eañ, jeje tak rek koṃro eḷak ut rek eañ. Emurmur iar ḷōmade in jepḷaak im wārik eañ lọur iolik in nam im ḷak ej, ej jikrōk ṃaan wa in, āne pikaarej, a tutu elōñ ilōṃṃan, tutu ej wōt lọbwij kōṃro, litabwita eo, litabwita in im ej jikrōk in, toon in ej im tok ṃae jimwin in detal tōl eañ, ejepḷatak eañ, ejepḷatak rek, ejepḷatak jān bwik ie, bwik naajin ḷe kiiō wa, a kiiō, kiiō wa in me kwōlej. Ej wetak wōt iar tak, bwijin mañ ṇe ibukon joḷọk, ikammej wōt ḷe kwōlej, eipiñ ḷe in im ṇọeḷọk, ke juon ibōk ke. Iọkwe koṃ otemjej. Bar juon alen Alele program eo an mejatoto im jān ḷeoretok mejatoto in kiiō. Program in ekōṇaan rejañ jabdewōt armej ikijjien aolepen ṃakūtkūt kein wōj rej waḷọk ijin. Āinwōt ke koṃ kōṇaan roñ im ekkā rej waḷọk ikijjien jabōn kōnnaan, bwebwenato ko, ak jabdewōt naan ko kajjitōk kaki ñan program in. Im elōñ eṃṃakūt ko koṃ naaj loi ijellọkin kein ko im rej pād iuṃwin tōl im oṇaake an Robert Reimers Enterprises, eo im ej kōṃakūtkūt aolepen eṃṃakūt kein an Alele program eo an mejatoto ilo wōt iaḷ in Jake Jebōl eo. Iọkwe koṃ otemjej ilo jọteen in rainin. Bar juon alen eñin Alele TV program ioon mejatoto. Eṃōj an jikrōk tok mejatoto in kadede. Program in ej rōjañ jabdewōt armej ro rekar pojak ñan aer jijet ippān program in ilo jọteen in rainin. Ñan adwōj bar juon alen koba ippān doon im ketal doon ilo meḷan in adwōj ilo Ṃajeḷ in. Im jenaaj bar eḷḷā ñan ad ketal kōjwōj ilo jet meḷan ko jaar bar tōḷōñi bōkitok ilo program in ñan adwōj kalo doon ilo jọteen in rainin. Āinwōt aṃ kōn lo ilo raan ko ṃokta remootḷọk ke program in ej kōṃṃakūtkūt eok ilo tūrtūrin Ṃajeḷ in kab ilo jet iaan laḷ ko rejepḷōklōk, enaaj barāinwōt ilo jọteen in rainin. Kōn men in program in ej rōjañ eok bwe kwōn jijet, likatōttōt im jitōṃanṃan, ṃae iien eo enaaj dedeḷọk arro jiṃor tōpar jeṃḷọkin program in bwe kwōn lo ṃōṃan in kab bōk aemōḷoḷo in program in eto wōt aṃ kar pinittoki im likūtoki ejejjet iṃaan mejaṃ ilo jọteen in rainin. Kiiō ilo iien in men eo ṃoktata jenaaj bōktok bwe en bwilik ṃaan program in ad. Enaaj juon al, ainikien al, kōn men in jenaaj leḷọk iien in ñan jeran al in jān rikaki ro an Estad. Jouj im roñjake ṃōk ainikien al in aer. Jej kiiō leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan rikaki rein raar jerak al eo ekar bwilik ṃaan program in adwōj. Mejān Estat im al in eḷaññe koṃ jab meḷeḷe kake ñe āt in rekar likḷọk e, ej ilo tōre eo ekar lutōk kobban Alele ilo jet wiik remootḷọk ak allōñ ko ḷọk. Im ilo iien in jenaaj eṃṃakūt jān er im jenaaj bōktok juon ennaan eo ear waḷọk jān juon iaan jodikdik ro ilo tōre in ekar lutōk kobban Alele. Im naan in ebwe an kakūmkūm im kaitoktok limo kōn men in kwōnaaj baj jijet ṃōk im roñjake ennaan in. Ilo etan jodikdik ro ilo peḷaakin Ṃajeḷ in, kōm kōṇaan lewōj am naan in kaṃṃoolol board eo an Alele, barāinwōt ro uwaan, kōn aer kar maroñ in kile jodikdik ro otemjej ilo peḷaakin Ṃajeḷ in ñan aer bōk kuṇaer ilo iien in im ej lutōk kobban Alele. Eḷap an utiej būruō im eḷap aō ṃōṇōṇō kōn iien in kōn ke raar maroñ in letok iien in ñan jodikdik, āinwōt ke ejjeḷọk aō kar tōmak kab kōjatdikdik kein kar bōk kuṇaō ilo iien in. Im ṇa ainikien jodikdik ro otemjej ilo peḷaakin Ṃajeḷ in ilo aṃ bōk kuṇaaṃ ilo iien in eaorōk im eḷap an Alele. Ijeḷā ke ilo raelepen rainin, jodikdik ro otemjej ilo peḷaakin Ṃajeḷ in eḷap aer ṃōṇōṇō kōn ke ejeja otemjeja jodikdik ej bōk kuṇaer ilo ṃakūtkūt kein an lutōk kobban Alele. Ak kiiō eṃōj an peḷḷọk aor ñan kōj otemjej kajjojo bwe jen koba ippān doon im ṃōṇōṇō ippān doon ñan ad kōjerbali ṃanit ko ad im jab juḷọki. Ñan ad kautiej im keememej rainin an Alele. Ñan ad kautiej im keememej Alele ilo ṃanit, mour kab kajin ko ad. Juon armej eo eleṃōṇōṇō, ejjab kōn ke ekar jikuuḷ, ejjab kōn ke ewōr an degree, ejjab kōn ke ewōr an pepa in nōbar, ak kōn ke ewōr an tōmak kab kōjatdikdik kōn ṃanit ko ad make. Ak ej an unin tōṇ an Alele, jab ilo jeikḷọk, kūk im dāpiji. Ṃanit im mour kein ad rej make wōt ilo peḷaakin Ṃajeḷ in. Kōj jaar armej in iọkwe kab armej in ri kaeneṃṃan. Jab ilo jeikḷọk, kūk im dāpiji. Eḷaññe jaar reitok reitak ñan aelōñ in ad, ekanooj in lōñ armej in aelōñ ko ilikin rej itok im lotok kōj kōn elōñ un ko. Elōñ iaer raar itok bwe ren pād wōt ilo jidik wōt iien. Rainin rej jukjuk im amṇak ippād, ejjab kōn jabdewōt, ak kōn ke rej lo ke ṃanit ko ad eḷap aer eṃṃan. Rainin elōñ iaan jodikdik ro im rej meḷọkḷọk ak kwane ṃanit, mour im ājmour ko ad. Ak kaṃṃoolol bwe program eo an Alele ej mour wōt ñan ad kōjparok ṃanit ko ad make. Jab ilo jeikḷọk, kūk im dāpiji. Al im kein kōjañjañ ko ad rainin renañin jako ibwiljin jodikdik ro. Ijoke, toon wōt an Alele mour, toon wōt an ban jako ṃanit ko ad. Kōn men in, kajjitōk ej iwōj jān aolep jodikdik ro otemjej ilo peḷaakin Ṃajeḷ in bwe eḷaññe Alele enaaj kun, innām barāinwōt jodikdik enaaj kun. Innām eḷaññe jodikdik enaaj kun, innām ṃanit ko ad renaaj kun. Rainin eḷaññe ṃanit ko ad renaaj kun, innām Ṃajeḷ enaaj jepeepḷọk. Jejerata wōt, eḷaññe jenaaj reilọk ñan ṃanit ko an ro ilikin im jab kōjparok ṃanit ko ad, kajin ko ad, kab mour ko ad. Ak ej an katak ṇe an Alele ak unin tōṇ ṇe ej ba, jab ilo jeikḷọk, kūk im dāpiji. Koṃ eṃṃooltata. Ilo iien in kiiō, ālikin ad wōj roñjake naan aorōkrōk eo ekar pedped ioon ṃanit im ekar itok jān Kiko Samuel, ewōr ad wōj kaṃṃoolol ledik in nejidwōj kōn naan kakkūmkūm ḷapḷap eo ekar pedped ioon ṃanit im ekar tōpeiaake ñan kōj wōj ilo tōre in ekar lutōk kobban Alele. Im ilo iien in ejja ilo tōre in wōt ekar lutōk kobban Alele, jenaaj bōktok jar eo ekaitoktok limo im ekkā aer kōn kabwilōñ kōj wōj ñe rej ṇa etaer jodikdik ñan jodikdik ilo ājmour kōn juon aer ikkure. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol jeran ikkure eo, jodikdik ñan jodikdik. Ilo tōre eo ekar lutōk kobban Alele, im rekar kōjjeḷọk ikkure kein aerwōj relōñ ekar ilo iien in ekar lutōk kobban Alele. Kiiō jenaaj eṃṃakūt jān er, im kajjioñ ṃōk bōktok jabōnkōnnaan eo, jej pojak in pitōk pein būbū im jiṃṃa kake ilo jota in rainin. Im naan in, program in ej bōk kōjwōj ñan e im ekar itok kajjitōk ikijjien ej eñin etan naan eo dipel. Juon naan ebwe an jeje roñjake, bōtaab naan in dipel ej pedped im wawa ioon jet mọ an irooj ro, ak Nitijeḷā eo, ak jabdewōt ijoko kwōjkwōj ko kōṃṃan ie, ej wōr jet jikin ko rej kōmour an armej ilọk ñan e. Innām ta eo kwōnaaj meḷeḷe ke eṃōj kōmour ijin, kwōj lo juon dipel ak jeplọkun kimej eṃōj aer jeke im totoki ṇa iraan bōb ñe ekar baj iṃaan āne in tuiōñ, meḷeḷein emọ an armej tọọrḷọk ñan ijeṇ. Kakōḷḷe ko an rūtto ro rein. Men kein rejjab jet men ko rettoto waan bajjek ñe jej ilem loi. Eḷaññe kwōj ilọk ñan Ijekailik, kwōnaaj lo jikin diwōjḷọk ke men in rej ba mejate in diwōjḷọk ñan lik ibuḷōn mar, eṃōj aer totok juon dipel ṇa iṃaan mejate eṇ, meḷeḷein emọ an armej ḷōke etal ilo mejate eṇ ḷọk. Ejjab mālim depḷọk ijeṇ. Jabdewōt kakōḷḷe ko kakōḷḷen kōmọ ej etan kain in dipel. Kwōmaroñ toto jeplọkun ni kimej, ak mañin bōb, ak bọkōj juon pāle im totoki, aolep men kein wōj rej kakōḷḷen kōmọ. Etan men in dipelpel. Innām rūtto ro ej ṃōttan kein kakōḷḷe ko aer kein, im eḷaññe armej rej eṃṃakūt ilo tōre ko, im itoitak ilo meḷan ko an irooj rein, ak imeḷan juon aelōñ, im rej lo elōñ kain in rej ettoto ilo ni im mā im bōb, meḷeḷein emọ tallōñi mā kein im kōmkōm jān raer, emọ tallōñi raan bōb kein im kōmkōm jān raer, ak emọ tallōñi ni kein. Ej mour irooj ro wōj, aḷap ro, kab ri kōṃṃan kien ro an aelōñ kein ṃokta me rej ṇa etaer Nitijeḷā. Ekin mọ. Er kein jet kakōḷḷe ko me rejako rainin, bōtaab eḷaññe jenaaj loi, jejāmin maroñ meḷeḷe kaki, ijellọkin wōt an program in kōmeḷeḷeik epepen ko redikḷọk, im rej jañin kar loe, kab kōjojo jerūtto, im jerūtto pata, ak jej jañin meḷeḷe kaki. Program in ej kajjioñ kōmeḷeḷeiki āinwōt ke jerbal eo an in, bōktok aolep men otemjej ko bwinnid kab kōbwebweied, im kōmeḷeḷeiki bwe ejjeḷọk armej en ḷōki ak kọkkuri ak kōjekdọọni āinwōt ke rej ejaak ioon mọ, ṃanit kab kajin im wāween mour ko ad. Etan men rot in dipelpel. Kwōj kōṃṃan jān jabdewōt wāween, kwōmaroñ kōṃṃan jān raan kōnnat, jektok juon raan im totoke, meḷeḷein kwōj kōmauki ñe bōb men eṇ. Emọ an armej okok raan bōb eṇ. Ekwe etan men eṇ dipelpel. Ej pād ipeḷaakin aolepen āne in ijo elōñ mọ ko rej buñḷọk ie. Im jej karoñ koṃ bwe eḷaññe koṃij itoitak, bōlen ejako raan kein, ak eḷaññe jej naaj jepḷaak ñan kein ad im kōjparoki, ekwe kwōn jeḷā bwe eḷaññe kwōnaaj loi men kein, ejjab men waan ak kein kōmọ. Im eñin naan eo ekar itok kajjitōk ikijjien ta meḷeḷein naan in dipel. Ewōr an program in jeḷā bwe aolep ro rekar letok kajjitōk in aer, ebwe aer meḷeḷe. Innām jenaaj eṃṃakūt jān e kiiō im wōnṃaanḷọk wōt ilo program in. Im ilo iien in, ke jej eṃṃakūt, jenaaj bōktok juon jernaal ñan aer al ñan kōj. Im jar in repojak in al kiiō ej juon choir jān aelōñ in Tahiti kaṇ. Jouj im reiṃaanwōj im lale ṃōk. Ilo iien in kiiō jej leḷọk ad naan in kaṃṃoolol jeran ikkure eo jān Tahiti im jej kar lo ṃakūtkūt ko aer ilo jota in rainin. Bōlen ikkure in ear kōṃṃane ilo tōre eo ekar kōṃṃan Festival of Art ilo Australia āinwōt ad wōj jeḷā. Ej ṃōttan kar iṃaatōñtōñḷọk eo an aolepen laḷ kein wōj ilo Pacific in ñan ijeṇ, ñan aer wōj idajoñ joñi ikkure ko aer im jabdewōt wāween ko ikijjien ṃanit kab kajin. Kiiō jej itok ñan ad roñjake juon interview. Interview in ear kōṃṃan ippān juon iaan ri-jerbal rein an Alele. Ak ṃokta jān ad roñjake, program in ekōṇaan kōmeḷeḷeiki wōn in interview in ej kōṃṃan ippān. Interview in ej kōṃṃan ippān juon kōrā in Solomon im aelōñ kein, ej ri aelōñ kein kab ri Solomon. Āinwōt ke ekar baj ḷotak ijekaṇ im rūttoḷọk ie ak jibwin men ri aelōñ kein, armej in Mile. Etal Lynn Dorje Wekom. Im armej in ekar interview ki, ej juon iaan ri jerbal ro ilo staff ro an Alele, ej Mister Berman, ñe ej ṃōj aō keememeje. Āt eo. Joḷọk bōd ñe ebōd ak ejeḷā, e make enaaj meḷeḷe. Ear interview ippān ḷōḷḷap in, ḷōḷḷap in ej itok jān Solomon, ekar itok erro juon likao nejin. Lotok aelōñ kein ke er armej in aelōñ kein. Meḷeḷe eo eñiō. Ekar ilọk emootḷọk elōñ iiō jān iien eo. Ḷein Tom, juon ri England, ekar itok jikin tok im jerbal ilo Burn Philip Company. Im ekar jerbal ilo elōñ aelōñ ilo Ṃajeḷ in. Ṃōṇō ḷap, ekar jerbal Mājej, ekar jerbal Aur, im Mile. Ebōk juon kōrā in Mile, etan Lynn Lekreinwa. Im erro neje juon kōrā etan Grace. Ālikin an jerbal ijeke ḷein, Burn Philip ekar kōṃakūti im ear eṃṃakūtḷọk ñan Gilbert, ej ṃōj naaj ilọk wōt ñan Solomon. Ewōr juon nejierro etan Grace im ejjañin bar lōñ ijellọkun. Ke rej pād ilo aelōñ in Solomon, eḷotak baaṃle kein an ḷein ṇa ie. Im Lynn me ej interview, im koṃij lo aer interview ijin kiiō, ej jet iaan ṃōttan kōrā ro jibwin Lekreinwa, nejin Grace. Elōñ nejin Grace rekar ḷotak ijeṇ. Eṃṃaan im kōrā jiṃor. Im juon iaer, eñṇe koṃij lo aer interview ki, etan ḷeṇe Grace Wekom. Ate Dorje Wekom. Innām ke rej pād ijeṇ, ḷōḷḷap in jemāer Tom ear wia jikier. Elōñ jikier, jikin eḷap ilo Solomon. Im rej juknōk im pād ie rainin. Bōtaab armej raṇe ilo ṃantin Ṃajeḷ, ej armej in Mile. Eañtōkḷọk in Mile. Ej ṃōttan armej ro an Lerooj Jiaea rainin. Erraṇe. Rekar lotok Ṃajeḷ in kōrā ṇe, im Alele in ekar interview ki im bōk jet meḷeḷe āinwōt ad jeḷā ke kōrā ṇe ej ṃōttad wōj. Im eḷaññe meḷeḷe kein renaaj aorōk ilo ami kar roñjaki, im ro nukwier rej jaṃjaṃi wōt, ekwe kepaak ṃōk Alele im koṃ naaj lo ri-interview in, im bōk eḷap meḷeḷe ko ippān. Here with us today is a lady from the Solomon Islands whose grandmother was from the Marshalls but never been to the Marshalls till today, Mrs. Dorothy Wickham. Miss Wickham, before we proceed, I would like to know a little background from you. You know, how old are you? You know. I am 67. You're 67 years old, eh? Yes. Do you have any brothers or sisters? Yes, I had eight, three brothers and four sisters. Three brothers and four sisters. Yes, but they've all, now I've only got three sisters left. They've all passed away. Oh, they all passed away. Only three sisters and myself left. Three sisters and yourself. Yes. And where are your sisters? One in New Zealand and two in the Solomon Islands. Solomon Islands. Mrs. Wickham, where did you get this last name Wickham? That's my husband's name. Husband from Solomon? From Solomon, yes. He's mixed race from the Solomon Islands. Now, do you remember anything, you know, when your parents left Marshalls, the Marshalls? If you're saying that your grandmother is from the Marshalls, right? Yes. My grandfather, he's an Englishman called Tom Ashley. Tom Ashley. He took his family to the Solomon Islands in 1915. And my mother was his youngest daughter. Was the youngest daughter. Yes. So your mother went with them to the Solomon Islands, got married there? And she married a mixed race Gilbertese in the Solomons. A mixed race, huh? Yes. Do you have any, no, any, do you know any histories about as to how they left the island, why they leave the island of the Marshalls? Yes. My grandfather left the Marshalls when the Japanese came in, in 1914. 1914. He took his family away, and he took them to the Solomons. Was it because of the war, that's why they left, or? I think he didn't get along very well with the Japanese. With the Japanese, I see. Now, this is your first time in the Marshalls, right? Yes. I came, I've been trying to come for a long time and been saving up for a long time because I wanted to find my roots. This is how I came here. And I was very surprised. When we came here, Sunday the 11th, when we came through from Tarawa, we didn't feel very good, me and my son. My son came with me. We didn't feel very good because we didn't have a visa. And we didn't know who would wait for us. We just didn't know what to expect. We were worried. And when we got off the plane, got onto the plane again from Tarawa, just about flying over Mili, when we met, to our surprise, Ali, who we once met in the Solomons, and my son had brought him up to the house to meet us. And it was then that we got to know him. So when we were on our way here, not until we met Ali, Alec was, and then we felt good because he took charge of our passport when we came to the airport here. Here in Majuro. Majuro, yes. And when we went to the immigration there, they asked me how long did I want to stay here. I said, "1 month." Just incidentally, excuse me, the immigration officer happens to be maybe a relative of mine too. So he said, "We're going to keep you here for 1 year." I said, "Oh, yes, I'd love that, but I left my ḷaḷḷap behind." So, Go ahead, go ahead. So when we came out of the immigration department and we came outside, we were very surprised because everybody was there. The Queen of Mili was there. We just didn't know anybody, but anyway, Willie Podnansky came and told us that they were my people. So they put leis around our neck and flowers on our head. We couldn't believe it. So it was then that we realized that we really belonged here. And they have been very nice to me. We were supposed to go and stay with Willie Podnansky, but Takpal, here she is there. She's so kind. She gave us a room in the hotel, and this is where we're staying. And we were supposed to leave This coming Friday. But we can't leave because they're so good to us. So we are staying on until the 30th. You brought your son along, and may I ask, do you have more sons or daughters? Yes, I have nine children. Nine children. Oh, that's a big family. It is very hard bringing them up. We have four sons and five daughters. Four sons, five daughters. Yeah. So the son that you brought down here is the youngest? He's the eldest. Eldest. Yes. I see. I brought him here. I want him to meet his people and get to know his people. So when you people got here, right now you found some families of yours, eh? Oh, lots of them. Lots of them. I can't believe it. I see. And incidentally, I was adopted by my grandmother. And she told me a lot about the names of her sisters and brothers and all that. So when I came here and met this lady, Chiar, she's the queen of Mili here. And she brought up the names of her mother, her grandmother, my grandmother, and her three brothers. And I remember their names very clearly. They were the names that my grandmother told me. So as it is, we are third cousins. We are very close, and Takpar is Chiar's daughter, and she at least is my fourth cousin. I see. That's the European way of looking at it. But in our custom, I mean, the custom down where I come from, like this, she could be my granddaughter or something. Yeah? Granddaughter. Yeah. What's it like in this land, custom here? Well, I think it would be just like that, you know. Yeah, like a granddaughter or something, yeah. And they have been so good to us. So you find Mājro or the Marshalls very impressive to you? Beautiful place, very friendly people. 'Cause you find all your families and all these people. Yes, they're very nice people. What my grandmother always taught us was respect. And she said, the Marshall people respect, full of respect. And I proved it since I came here. I see. They're not rowdy. They mind their own business. Really good people. In fact, everybody who lives on Mājro are very good. Well, thank you, Ms. Ekem, for, you know, giving us all these informations, and I think I'll stop right here. This is all I wanna know, and if you wanna say something to, you know, close up the interview. I'd just like to thank you all for having us and being so good and for the opportunity of speaking with you. I appreciate that very much. Oh, I forgot one thing. When are you planning to leave to the Solomon Islands? On the 30th. 30th of this month? Yes, that's on a Friday. Are you planning to come back or get your family back to the Marshall? Or? I'm not sure whether I can come back because I think I'm a bit too old to travel. I see. So I want to send my, I got a younger sister there. She's not married. She could come and try it out here. I'm sure she'd love to stay here because she's been working very hard, you know, on her own, not being married. I'm sure she'd love to come. Well. And I also like to have my son to stay. He might come back too. Thank you very much. It's been a pleasure talking to you. Well, thank you very much for letting us talk to you and You are welcome. Ekwe ilo iien in kiiō, ālikin ad wōj roñjake interview eo, ekab lōñlōñ wōt im kabūroṃōj im jej barāinwōt kōppalpal, jej kaṃṃoolol likao in ekar interview e kab kōrā in eḷaptata. Kōrā in bōlen epojak in naaj likūt aelōñ kein kiiō im ilọk im kōmeḷeḷeik ro nukun ikijjien jikin ke ekar baj lotok. Ilo iien in eṃōj ad tōpar tōre ṇe rej ba Lukluk Jabaan Kilaan. En kar jab āinwōt, ak jekdik jeḷā, ewōr tōllik tōrarin bōkā, ak ewōr jeṃḷọkin iiō. Program in ej kaṃṃoolol jabdewōt ro rekar tiljek im jitōṃanṃan ippān program in jān jinoin ṃaantak ñan tōre in eṃōj ad tōpar jeṃḷọkin iien in ad wōj. Jej bar āinwōt leḷọk ad naan in kaṃṃoolol ñan aolep department ko wōj ekkā kōn bwini ioon mejatoto in im tōllọk er me rej juraki aolepen ṃakūtkūt kein an Alele. Āinwōt Joken Debrung kab Robert Raymond Enterprises im aolep ko jet ejāmin bwini ilo tōre in, ak jej leḷọk ad wōj naan in kaṃṃoolol kōn aer jutak likin im rejañ bwe program in en likatōttōt im pen jān iien ñan iien. Eḷaptata ilo aer rejañ kōj ñan ad bōktok bōktak im katakin doon kōn koṃweier make ilo iaḷ in iọkwe kab kautiej doon, kautiej ṃanit im kajin im koṃweier make. Iọkwe koṃ, ṃae wiik in laḷ naaj bar ioon doon ejja ijin wōt.